Broadcast 0720. Powered by Lions Empire Media and Heaven Music. Yeah, man, welcome on the beautiful show, Broadcast 0720. Today is a beautiful day with me, your host, of course, Very V. Namusi ri tovha na mafhungo a nṱhesa, whereby we're going to unleash and break everything and a ri nga si tombo nṱha ḽiṅwe. I'm going to bring it at home, ra amba nga Luvenḓa lwa hayani uri vhathu vhoṱhe vha kone u pfesesa. Because namusi ri tovha na mafhungo a juicy, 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 way juicier. Because ri khou lila community campaign nga ndavha ya mafhungo a dzi 100 rand dzine khou pfhi vhathu vha khou tea u dzi bvisa dza mavhiḓa a u dzhareṱeliwa. Vhaṅwe vha ri eya, vhaṅwe vha ri hai, but then uri ḓo pfha uri zwone zwi itisani, mara vhone vha songo ya kule, because ṋamusi ri tovha na vhaṅwe vha vhahulwane vhane ri a vha ḓivha vha community yashu vhane vha ri shumela. Ndi khou amba vhone vhane Comrade Mavasanganama. Ah, welcome to our show. Thank you very much, Sister Vero V. Thank you so much for the invite. Yes, ro vhona ndi zwa ndeme uri vha to ḓa ngeno nga mulandu wa uri ri khou shumela tshitshavha, ende na vhone sa muthu no shumela tshitshavha, people will want to know uri hu khou itea mini kha fhethu hune vha vha hone. Vhaṅwe they don't know about those 100 rands. Vhaṅwe vho zwi vhona kha social media, vhaṅwe vho vha vha hone, vhaṅwe vha tendelana nazwo, mara vhaṅwe vha tendelana nazwo. Arali ra nga to zwi thoma zwavhuḓi, ri nga to vhudzisa uri vhone aya mafhungo vha ḓivha hani hani? Yeah, Thomas, Sister V, let me start by saying there is nothing about people without people. Ndi khou funa, ndi khou pfa ndi khou tama u thoma nga iyo nḓila nga nṱhani ha uri, of course, sa vhadzulapo musi ri kha shango ḽi no nga iḽashu ḽa Mphini, we must be worried musi ri tshi vhona mavhiḓa asu a songo dzharaṱeliwa. Fhedzi ri fanela u dovha hafhu ri vhe na question ya uri ndi vhuḓifhinduleli ha nnyi u vhona uri mavhiḓa o dzharaṱeliwa. Of course ndi vhadzulapo vhone vhaṋe vhane vha dzula hanefho, but nṋe sa mushumeli wa masipala, sa mukhantselara, zwine nda ḓivha zwone ndi zwa uri ndi mushumo wa masipala vha tshi khou thusiwa nga makhantselara hanefha dzi wadini kana nga dzi komiti dzine dza vha hone, i nga vha sankho, i nga vha vhavhusi vha tshenetsho tshifhinga kana musanda. Ndi vhone vho no tea u vhona uri vha kwama masipala, masipala wa fensela kana wa dzharaṱela mavhiḓa. A thi khou zwi amba ngauri na musi u na luambo lwa hafha Mphini. Zwino ndi kha ṱhamusi ndo dzula na vhone, hu nga vhona vhathu vhane vha khou tshaisa, vha nga vha muduluni kana vha kha miṅwe mivhundu ya hanefha Makhado, vhane vha khou tshaisa hu tshi khou bva u dzharaṱeliwa mavhiḓa, hu tshi khou dzharaṱela masipala. So musi vhadzulapo vhone vhane vha tshi khou sumbedzisa uri vhone vha tshi khou sumbedzisa uri vhadzulapo vha khou gwalaba mini ngo to ralo, vhadzulapo vha nayo heyo right. I think they do have that right. Yes, they do have, because a thi zwino vha vho lavhelesa ri khou tshila kha shango lune ya vha uri ri na freedom, each and everyone have the freedom to vote na freedom of speech. But then if muthu a nga to vhudzisa nga maanḓa, the first question ine muthu a nga i vhudzisa ndi uri why now? Because at the end of the day mavhiḓa ndi kale a hone, right? And mavhiḓa a kale a hone, ono ḓala, no ḓala, khou ḓala. But then vheiwe riṋe sa community ri vha ro lavhelesa vheiwe, ri vha ro lavhelesa vheiwe dzi councillor, dzi vhathu vha civic, misanda yashu, ri thoma u vhudzana, u ḓi vhudzisa uri why now, tsha kale kale zwi sa itiwe. Mara riṋe ri fulufhela uri vhone sa mukhantselara, ngori vhone namusi khaṅwe vha nga ri fhirisa kha ya mafhungo. No mistake wo vha hone hafha ndi wa musi vhathu vha tshi ya vha dzhia decision vha tshigwada tshiṱuku vha songo consulta vhadzulapo vhoṱhe kha mafhungo a mavhiḓa. Ngauri arali no vha ni khou ṱoḓa u ita zwithu zwine zwa pfhi zwi katela vhathu, kana ni khou ṱoḓa u itela vhathu zwithu, kana ni khou ṱoḓa u ita zwine na ḓo uri hafha no fara interest dza vhathu, ni fanela u kuvhangana vhathu vhoṱhe, hu vhe na guvhangano ḽa vhadzulapo. Guvhangano ḽa vhadzulapo hu tou uri khamusi nṋe ri khou guda sa vhathu vha Mphini, kha ri gude u dzhia vhathu vhashu ri tshi vhaisa misanda, ngauri vhathu ndi vha mahosi. Zwitentsi hezwo zwine ra khou dzula khazwo, vhathu vho fhiwa nga mahosi. I am from the African National Congress. ANC a yo ngo fha muthu tshitentsi, ANC a yo ngo fha muthu. Hu tou uri ndi khou amba uri na ANC hu na sanko na structure zwine zwa vha hone afha, mara mavu ndi a musanda, vhadzulapo vha na musanda. Arali vhadzulapo vha khou ṱuwisiwa vhoṱhe, ra swika ra dzula ra kuvhangana musanda, ha vha na decision ya uri vhoiwe ri khou vhona uri mavhiḓa ashu hafhaḽa a naked, what is it that we can do? Muṅwe a ḓo ḓa vhona muhumbulo uri nṋe ndi vhona unga ndi khwine ri tshi humbudza masipala uri masipala wo to hangwana zwa uri riṋe ri vhadzulapo vha hafha Mphini, kana ri miraḓo ya masipala wa Makhado, kana ri tshipiḓa tsha masipala wa Makhado. So vha ḓo wana uri musi vhadzulapo vha tshi pfala vho andamainiwa kha iyo decision, vhadzulapo vha ḓo takuwa vha ita hezwi zwine vhone vha khou amba zwone, zwa uri vhadzulapo vha ḓo takuwa vha gwalaba, vha raisa dzi concern. So mistake ine vharangaphanḓa vha vho ita khuyo, vharangaphanḓa vha pfha ungari musi vhathu vha tshi khou complaina kana vha tshi khou raisa dzi concern, vha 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 tshi khou vha undermine kana vha vha tshi khou vha nyadza. Ndi muhumbulo wa tshidaela fhedzi une wa nga pfha uri hezwo zwithu zwo to ralo. Kha vhe ndi vha vhudza uri tshidaela ndi mini ende muṱali ndi mini. Zwiṅwe zwifhinga is stupid, it's someone who says yes to everything, yes to everything. So musi vha tshi vhona vhadzulapo vha Mpheni hafha na musi vha tshi pfala vha tshi nga vha khou ima nga milenzhe, vha tshi khou ṱoḓa u tou confronta vharangaphanḓa straight, ndi mafhungo uri. Vho neta ngo itiwa zwidaela. Hu na decision nnzhi ṱhamusi dzine riṋe ra nga vha ro no dzi dzhia sa vharangaphanḓa dzo no vha undermine. Vha si khou vha na input. Vha sa khou vha na input. It is wrong under the government of democracy. We need to give our people an ear, an opportunity to raise their views because zwezwino nyana vha tshi khou amba hafha vho amba nga mafhungo a 100 rand. Muthu muṅwe na muṅwe, ndi khou amba uri o no khou tou reasona zwavhuḓi, u a kona u zwi pfha uri ri khou tshila kha shango ḽine vhathu vha vho ri na vhashumi. The level of unemployment is very high, sisi, very, very high. Our people are unemployed. Our people, they sacrifice everything for their survival. So in the situation where the level of unemployment is very high like this, you wake up and say, "All of you, ni fanela u badela 100 rand, otherwise na sa badela 100 rand, ṱhamusi ni nga sokou pfhi ni nga si vhulunge kenyi." Ende zwi nga si itee hezwo zwithu. Thi mavu ndi ya Mudzimu, mavhiḓa ndi ya vhafu, na riṋe sa vhadzulapo. So ndi khou nyanga u amba uri ndi vhona ungari the good thing that needs to be done, people must go back to the drawing board. What is a drawing board? You call everybody to the royal house. Hezwiḽa vhathu vho kuvhangana musanda, ha to dzhiiwa decision nga vhuswa. Decision i si dzhiiwe nga vharangaphanḓa, ngori vharangaphanḓa ni ngo to ṱalifha u fhira vhathu. You will never, I always raise the statement to say there is nobody with a monopoly of wisdom. A huna muthu o ṱalifha u fhira vhathu vhoṱhe. Havha vhathu vho no ri vothela vhoiwe na havha vhathu vha re nga hafha nga ngomu mashango ndi vhone vhathu vho ṱalifha u fhira riṋe. So ra sa vha thetshelesa, ri ḓo vha vharangaphanḓa vhane vha tonga dzi headless chicken, will always take useless decision, and vhavha vhathu vha kona u vula maṱo vha zwi vhona uri khou vha khakhela. I think on that one, let's allow people to decide and let's allow people to tell us uri zwine vha pfha ndi zwone zwine zwa nga kona u contribute, vha ri khou tou vha na contribution ndi vhugai nahone i isiwe gai, because zwi fana na komiti ino no pfi fara masheleni, i fanela u vha komiti yo no trustiwa nga vhathu. Because arali vha dzhia tshelede vha ḓe vha i panga tshikwamani tsha Vho Mabasa, Vho Mabasa ṱhamusi vha behave sa dlendle, dlendle ḽa dzhena ḓakani kana ḽa dzhena milamboni, ni khou vhudzani kha tshelede dza shango? No one. You mentioned something about uri if only vhathu vha fhano vha tshi nga ṱuwa khaṅwe na vhahulwane vha ya vha lavhelesa kha maṅwe mashango, kha vhuṅwe mahosi, uri zwo ita, because you say that vhathu ndi vha misanda, which is very true, because misanda ndi yone ine ya ri vhusa ne. But then where do we go to or where do we run to if vhathu vhane rine ra pfhesesa uri ndi vhone vhane vha tea uri rangaphanḓa vha sa ri tendeli ra vha na input as the community? And again, you said something uri masipala ndi wone une wa tea u dzhenelela, but then isn't a si mushumo wa vheiwe na sa makhantselara khaṅwe na misanda vhane na tea u ri yela ha masipala na amba uri ri khou humbela thuso ya u dzharaṱeliwa? Because I feel like maybe ndi mishumo wa vheiwe vharangaphanḓa vhashu. You are spot on. Unfortunately kha category dza vhukhantsela ri na dzi PR councillor, ra vha na dzi ward councillor. It's the responsibility of the ward councillor to ensure that we submit things to IDP angei ha masipala uri vhadzulapo vha ḓe vha dzharaṱeliwa mavhiḓa. A zwi ṱoḓi na peni ya vhadzulapo hezwo. So you see, sometimes when you are a PR council like me, hu na miṅwe mishumo ine u tshi ita a u tea u to dzhenelelesa nga maanḓa, ngori wa vha na conflict of interest, because wa dina vho David Ndlovu as one of our councillors, whom I believe uri arali vhathu vha na dzimbudziso, you are supposed to be the one coming to the fore a ḓe a fhindule dzimbudziso dzo no tonga hedzo no nga hedzo. So we are standing up and rising today because we don't want riots here. Remember, there are too many casualties in the battlefield. Arali vhathu vha vhori na vha nga thoma u gwalaba, vha thoma u thivha dzibada, vha ita mini, zwi affecta zwibadela, zwi affecta mimolo, zwi affecta na nḓila ine ra tea u tshila, zwi affecta na zwikolo zwa vhana. Nga zwifhinga hezwi zwine ra khou ri pfunzo is very much important, so we don't want that. So ri kha situation ine vhathu vha vhori ne vha tea u zwi ḓivha, vhurangaphanḓa ha mavu fhano ndi ya Davhana, hu vhusiwa kha musanda Vho Frank Muḓindi, vhathu vho Davhana. So zwi amba uri kha hu vhe na nḓila ine khoro i convene vhadzulapo kana i ile tsimbi thavhani, vhadzulapo vha swike vha ṱangane. But I'm happy because I heard in the street uri hu na a concern group already ine ina vharangaphanḓa. I do not want to mention madzina a vhana vha vhathu because I'm not so sure about their strength kana their backbone. Vhaṅwe vha na their spaghetti backbone, vha to khothea fhedzi vha rovhea, mara vhaṱhannga vho ḓi organize. I had a group of young militant comrades or young activists who are saying, "No, this time around, if leaders are failing to lead us, we are going to lead ourselves." A thi khou nyanga u mentiona madzina a vhathu ngori matshelo vha ḓo pfa tshipfi, "Hey, hu na vho Flaba, hey, hu na vho Theo, hu na vhathu vho vhela gaga." We don't want that. But it's happening and young people are ready to confront the lion head on. And I'm so happy because na musi ri tshi lavhelesa vhone vhane khantsela Mabasa na vhone vha kha ḓi tou vha muthu muṱuku a vha mukala, so zwi ṱoḓa tshiṅwe tshifhinga, zwi ṱoḓa mihumbulo ine kha ḓi vha miṱuku uri ri kone u thusana. Na Tshivenḓa tshi tshi amba tshi ri danda ḽinu na ḽone ḽi a tika heḽinoni ḽine ḽi khou amba ḽi bvunguri. Zwino arali zwo to ima ngo rali, ngoho ndi ya uri beiwe sa vharangaphanḓa ni tea uri thetshelesa sa community. And arali ra lavhelesa Vho Mabasa, ndo pfha muṅwe a khou amba hafhanoni a tshi ri wa nga i calculate tshelede, I mean, mpheni ḽoṱhe ḽo fhelela. It's very huge. It's big. It's not big, it's huge, ndi ḽihulwanesa. Ra i lavhelesa u bva hangei ri tshi ya ngei ra ya devhula na vhupembe, ndi ḽihulwanesa. Ra calculate R100, I mean, vhathu vhashu, let's be fair, heyo tshelede ndi nnzhisa ine a thi ḓivhi uri i ita minyanya mingana, lune if it was only gonna be reasonable arali kha ṅwe nga pfhi nga muḓi a ri ntshedzi R10, R10 dzi a ita fha ebile we don't even, the way that you're saying it, ya uri haiwa masipala, zwi amba uri na tshelede a i ṱoḓei, because municipality u ḓo ntsha gandaganda arali khou ṱoḓiwa ḽa ntsha tshelede uri vhathu kha vha ḓe vha dzharaṱeliwe, arali ndi songo vha pfa. I fully agree with you on that. Hafho ndi khou tou tendelana navho nda fhedza. Kha vhavhe ndi vha vhudza uri hu na dzi system na zwi strategy zwinzhi zwine vhathu vha nga zwi shumisa u dzharaṱela ha mavhiḓa hu songo thoma ha ṱavhiwa mukosi upfhi vhathu vha ntshedzi R100. Let me give you example. Hafha nga ngomu ha vhupo hashu, u bva muṱuwa nga dzibu swika Pfuralale, arali ra nga vhudzisa uri ri na magula vhangana vho no dzula vho ḓaho hafha, vhane a vha na vhana fhano, a vha na vhafumakadzi fhano, a vha badeli SARS fhano, ṱhamusi na mitendelo wa shango a vhanzhi nga nṱhani hanefho hune vha khou ira hone, arali ho vha hu tshi tou vha na pfano nga ngomu ha shango habe, magula a ri khou amba haya a ḓa nga mabaya ane zwino a khou rana zwiphaza, ane matshelo a ḓo vha a khou vhusa mimodo, I'm not only referring to those ones. Ri dovha hafhu ra vha na magula the Indians vhane vha na dzi hardware, ra dovha ra vha na mall hanefha tsini, ra vha na mashopho, ra vha na vhahobyeni, mini mini. Arali ro vha ri khou tea kana ri khou tenda u tou coordinatea zwavhuḓi riṋe sa vharangaphanḓa, ṱhamusi ro vha ro tea ri na thimu heyi, before thimu i tshi tou bva tshi ri khou dzhia kana i khou humbela tshelede kha vhathu, i zwi ambe thimu heiḽani ri a u tshi nga vha hani, ṱhamusi ri swika ri tshi humbela donation kha vhathu vho imaho nga uri ṱhamusi vhathu vha ḓa vha ita contribution. Ri na vhathu vhane ṱhamusi ri nga kha ḓiya kha vha dzi kereke, ri nga kha ḓiya na kha dzi kereke dzi khulwane dza nonga dza vho Pastor Lawrence. We've got, this is a big church, it's among the big churches. Na dziṅwe dzi kereke dza vho vhathu funzi vho mudalo vha vhona tshi donate, ṱhamusi vha tshi khou ḓi donate the orphans na mini. Mara if we can go to those people, ra swika ra humbela zwine ra humbela zwone, vha nga kha ḓi wana uri it's one, it's minus one problem. Mara zwiṅwe zwa ndeme khezwi hafha Mpheni, musi ri khou amba nga mafhungo a mavhiḓa aya, vhadzulapo vha Mpheni vha badelela dzimpfu tshifhinga tshoṱhe, ha dovha vha na mafhungo a dzi faini. Na dzi fine. Ri a zwi ḓivha uri heiḽa tshelede ya dzi faini vha tshi ri vhudza vha ri i renga madende, renga zwidulo, mini mini, mara in the same money, ndi khou amba uri ri na bugu ya A, ri na bugu ya B, ri na bugu ya C, ri na bugu ya makhakhe. I'm not so sure about ṱuwa nga dzi, ndi pfha ngari zwi a gonya zwi tshi ya, ngori hoṱhe ri khou vhulungana. Edzi bugu dzoṱhe dzo ṱangana, arali dzi khou raniwa nga vhathu vha normal vhane vha funa shango ḽavho, vha funa vhathu, vha nga balelwa to contributor something? No, they Just to say, vhathu rine ro zama u koleka zwe ra koleka zwone kha dzi fine, a thi a si yavho, ndi yashu sa shango. Kha ile ya dzi fine ri khou pfha uri maybe ri nga contributor 15 000. That's why we are saying maybe we are nga tsha R10, R10 kana R5 sa R5 sa munhu ni ḓo ḓadzisa kha ile. Tshiṅwe tsha ndeme kitchen tsha uri you don't just wake up and tell people uri ri khou ṱoḓa u tshi vha na fence hoṱhe hafha. Ni songo vhudza vhathu uri fence ine ra khou i ṱoḓa, ri khou ṱoḓa fence ya mufuda ḓe, uri na musi ni tshi amba price ya tshithu, vhathu vha kone u pfha the value of money versus the product that you are talking about. Because arali vhathu vha nga swika vha ntsha tshelede ine a ḓivhi uri zwo tshelede yone ḓo vha vhugai, yo no ṱanganyiswa dzi R100, mara vhathu vha zwo swika vha tanda line tharu hafhaḽa, a si hafha no khou vuwa mabonyo, nga thoma u fhisiwa miḓi ya vhathu, a thoma u vhulaya, ha mbo ḓi vha na mabulayo. And come to think of it, ne, why it was only gonna be fair arali u khou pfhi muḓi u khou ntsha R100, ne, on top of that hu khou dzharaṱeliwa hafhaḽa, vhathu vha nyagelwa na iṅwe bulege, cause hafhaḽa already ho no ḓala, vha nyagelwa na iṅwe bulege ine i ḓo nyaga nthu ḽa khura, ḽi tshi fhedza u khura ha itiwa ha dzharaṱeliwa nga the very same amount. But then that's not my input, I don't have a say on that. Mara zwa ḓo vha zwi fair if only ro vha ri tshi khou ḓo itisa zwezwo. But now a ri zwi dzhie vhone vho vha part of that negotiation, vhone vha tshi nga ri mini namusi vha tshi khou vhudza Arali nṋe ndo vha ndi na say kha vhadzulapo, ra ḓo amba uri let's go to the tribal office. Ri ṱwe ro decide roṱhe, nahone mutendelo hoyo wa R100, ndi tshi khou sedza uri vhadzulapo vha Mpheni, they are swimming in the pool of poverty where the level of unemployment is very high. I was not going to agree with the amount of R100 because whenever you take a decision of this is the price kana this is the amount that people must contribute, i fanela u guidiwa nga zwine ra khou renga zwone. Kha vha ḓo sokou imagine arali vhone zwino ra ri ri khou nyanga u vha rengela zwienda hafha, ri khou tou pasa mukwaswa zwienda, ri khou ṱoḓa u rengela Sister V phere ya zwienda, hapfi shango ḽoṱhe kha lintshe R100, R100, vhathu vha ḓivhudzisa uri avha muthu vha khou nyanga u rengeliwa private jet kana vha khou nyanga u rengeliwa zwienda zwa Lamborghini na? You see, so sometimes we need to be realistic, we need to be fair to our people. And ri fanela u kona u compare miṱa i lingani hafha. Hu na vhathu vho no pfi makhanselara, ri a shuma, ri na date yo no hola, ra vha na vhathu vhane a vha generate tshithu na tshithihi total. Vho vho tea u arali khou pfi nṋe ndi wa wanala ṱhamusi ndi kha dzikomiti hedzo, ta ḓo ḓi amba uri vhanna vhashu riṋe ri no nga ri a shuma khwine, kha ri contribute this much, vhathu vhashu vhane vha khou baleliwa vha ite this much. Vha You cannot expect people to pay the same amount of money whereas vhathu vha sa lingani, tshi uri a vha lingani. Of course, na zwone zwa uniform money sometimes it makes sense, mara kha hu vhe vhathu vho no dzhia decision, hu vhe vhathu vho no ri vhudza uri vhone vha nga kona vhugai, uri iwe a uri u tshi kona R100 wa pfha unga shango ḽoṱhe ḽi nga kona R100. A zwi It doesn't konadzei. work like that. And then besides that, vhewe ni mahosi ashu kana ni makhanselara ashu, because rine ri ni ṱoḓa vhewe ni makhanselara ashu sa mahosi ashu vhane rine ri tshila nga fhasi ha milayo yavho, vha tea u ri humbulela. Na vhewe sa mikhanselara kana na vhasiviki vhane rine ro to ni nanga, na vhewe ni tea u ri humbulela. Anyway, that was it, ahuna zwiṅwe. Nṋe nda ndi khou ri vhathu vhashu vho ḓipfela nga zwavho. Ri to livhuwa uri khaṅwe ḽiṅwe ḓuvha nḓevhe i no pfa i ḓovha yo pfa, ende khaṅwe hu ḓo vha na tshanduko nga mulandu wa uri sa vhadzulapo vha Mpheni ngorali ri tea u farana ra vha tshithu tshithihi, ngauri ahuna tshiṅwe na tshithihi tshi no fhira tshithihi fhedzi. Ndi zwezwo zwine ra vha ro vha farela zwone hanefha kha Broadcast 0720 u bva kha nṋe Vero V, ene muṋe mukololo wa musidzana wa vhakololo, ndi khou amba khaladzi muthihi a vha swana thi, ndi vha funa zwone mwa.